Of course ni Sisi da Silva, karibu mukunzi wa Marengo Top TV, ni Street Show. Uno munsi aturi mu Cibitoke, ni ngano mu gisagara ca Bujumbura. Uno munsi naje kugabira amafaranga abene gihugu. Inoti 10,000, iya 5, iya 2 n'iy'igihumbi. Inoti no munsi ndazibagabira. Ikintu kihari gusa ni kimwe, ndaza kubaza ibintu bigize ino noti, hama ano mafaranga utoye ibintu biriko, basi amafaranga uciyatwara. Uciyatwara uno munsi Street Show, uno munsi nuko tugomba turabe mbega nk'abarundi amafaranga mukoresha mwebwe eske murayazi? Kuko hari abantu bapfa gukoresha amahera ko nyene, hari ababa amafobia ajya amafaranga usanga araya fake ugapfa gwitwarira. Ubahise no kuza inoti shasha 10,000 n'5,000, mbega ni bande bo bamaze kuyikora ko namaze kuyikora ko barayizi, ariko kandi ndetse n'izi noti n'izi zindi noti shasha zozo barazizi. Ni Street Show, ugumane nanje. Ngo ndakubwire, jewe manda kugabira amahera ngaya yose. Uramaze gukora inoti y'100, y'500, y'1000, y'2,000 n'5,000 n'10,000, yose uramaze kuyakorako? Yose nta namwe ntarakorako, ni dolari nararikozeko. Jewe ngoma ndakugabira inoti ya 5 ngaya nyene. Yego. Ariko rero uraza kumbwira mu bibazo, uraza kwishura mu kibazo kimwe ndakubaza ko hari ayo mafaranga nyene ko umaze kuyakorako yose. Yego. Kimwe mu bintu aya mafaranga yose yahuriyeko, hariko ikarata y'u Burundi. Mu ikarata y'u Burundi harimwo ibintu. Ku ya 5 harimwo iki? Ku ya 5. Apana ikarata y'u Burundi. Mu ikarata y'u Burundi ku noti ya 5 harimwo iki? Harimwo inyenyeri. Harimwo inyenyeri. Zitatu. 1000, uraza kumbwira ibintu biri ku noti y'1000. Kimwe mu bintu amafaranga yose ahuriyeko, arafise ishusho inavuga a carte y'u Burundi. Harimwo ikintu kiri hagati. Ni giki ku noti y'1000? Hariko ibitoki. Hama inyuma zose zirafise ifi. Hejuru hari kwiki ku 1000? Basi reka duhindura ukora kakunaniye. Ariko uhindukije inyuma inoti zose hariko ifi munsi. Hejuru hariko akandi gakoko. Nakaye ku noti ya 5. Ku noti ya 5. Hariko iki? Umugabo acasiye ko gusa ntaboneka neza. Nta mugabo harakini, hariko igikoko. Munsi hariko ifi zose, hejuru hariko akandi gakoko nakaye. Nambari ngira inzovu. We wakubiswe. Tugende yarabe. Ngo hani ingo ingo nakubwira ingo ingo. Ingo ndakugabira amahera dogo. Nedi. Amafaranga inoti y'100, y'500, y'1000, ya 2, ya 5, ya 10,000 namaze kuyakorako. Jomwe ndakugabira inoti y'2,000 ubunyene. Urwo rwa John. Urwo rwa John. Ntaco ndarubwira. Okay, mama nzugushira akabazo gato. Izi noti zose munsi hariko ifi. Muga hejuru hariko akandi gakoko. Harimwo iki? Muri zo zibiri. Hariko iki? Wewe ntiwavuze ya John 10,000? Inoti zose uzi. Pisi nakwiye guhera ku 1000 kudoha 10,000. Hejuru hariko munsi hariko ifi. Muga no hejuru hariko akandi gakoko nakaye. Oya ako nakonze. Sawa. Ariko kandi ku inoti y'10,000 nyene. Izi noti zose zirafise ikarata y'u Burundi. Muga indani mu ikarata y'u Burundi harimo ikintu. Ku inoti y'10,000 harimo iki? Umugabo. Umugabo ameze gute? Asi ndamuzi gusa kubera bica bincanga. Yo, mugabo biranze. Nakwerekura. Harimo iki? Harimo umugabo? Nta urimwo. Navuze mu mutima. Mu mutima. Oh, nta ndaraba. Basi muri iyo karata y'u Burundi harimo iki hagati? Yo, nzoyumvira ndayirabe. Basi rawo. Harimo iki? Ndagafate ntako ntwarereka. Oya banza urabe rabo. Harimo iki? Aho. Biraboneka. Vyanse? Yavuze agakoko. Ubwa mbere agakoko nababwiye naka ari kwifi, hari ikindi gikoko ngahe? Imvubu. Hariko imvubu. Potame. Ariko ntuzi amahera kandi bamuyatunga ni dolari. Ivyo sindabirabanya kugira Imana, je nk'ivyo nobiraba ndabirondera kuyi. Je ngize kuyaronka cyane ndayabika. Amafaranga y'100, 500, 1000, 2,000, 5,000, 10,000 namaze kuyakorako yose. Yego. Je ngoma ndakugabira inoti 2,000 ngaha nyene. Oya je nta mafaranga nshaka kungabira kweli. Oya. Kubera? Oya je Ukeneye? Ukeneye angahe? Je nta nshaka. Inoti shasha uramaze kuyikorako? Yego. Zishasha? Yego. 10,000 n'iya 5. Yego ndamaze kuzikorako. Hari kwiki? Hari kwiki? Hariko kwa gasore. Urangaye? Ku 10,000. No. Naho nari rimwe ndani mu ntuze. Zose ziriko umutino, zose ziriko ikarata y'u Burundi. Mu 10,000 harimwo iki hagati? Hagati harimo kwa gasore. Oya. Aho umepigwa. Eh. Of course, turabandanya ni Street Show. Sida Silva, gira subscribe akuri Marengo Top TV. Ku 1000 mu ntuzi je na 1000 ndagihebe naco harimo n'amayinte naco n'umuntu agura udutomate soko. Ku 1000 mu ikarata y'u Burundi harimwo iki? Gateye Burundi. Mbo bivana n'inoti yariyo kwanza. 1000. 1000. Mama kinama. Je ndayikugabire ngaha y'1000. Je nzi ya 5 ukomeza gukora. Ya 5 harimwo iki? Ya 5 harimwo Ndadaye. Navyo nyene vyanze. Jinzi ya 10 000. Ya 10 000 yemeje kuyerekana ngaha. Jason. 1000 harimwo iki? 1000. Umugabo yo barimwo. Nta si umugabo, ikintu harimo ikintu 10,000 twavuze ko harimwo iki? Hariko inzovu, hariko imvubu n'ifi. Nifi mu mutima mvuga muri mu ikarata y'u Burundi ku 10,000 harimwo iki? Harimo ibigato. Okay, ku noti 1000 naho harimwo iki? Igitoki. Vyanse. Sst, ni sawa, njoo basi, njoo. Hera hizi hapa men, chukua hera bro, ni sawa. Je ndiko ndagabira amahera abantu. Uriko uragabira amahera abantu, none raba nanje ungabiremo make. Ariko mu kugabira mbanza kukubaza akabazo, si uko? Yego, ndavyumva, mbatse. Inoti y'1000, ya 2, ya 5, y'10,000 uramaze kuyitunga shasha, uramaze kuzikorako? Yego, n'ubu ndafisemo iya 5. Je ngomba ndakubaza ibintu biri ku noti ya 5, amaci ndayiguha ucitwara. Urabona ko ndayifise nga, okay. Kiyi nshasha nyene? Eh. Kweri, yego, ndavye indani hariyo umuntu kama. Kare nakwibarize basi, urabona ku noti zose hariho ifi inyuma, zirafise ifi inyuma, hejuru kandi hariko ikindi gikoko, ariko kandi zirafise ikarata y'u Burundi. Mu ikarata y'u Burundi ku noti ya 5 harimwo iki? Kirata y'u Burundi ikirimwo kw'iyi noti. Aya vraiment noba mbeshe kweri, sindayihweza neza ngo ndabe ico bakiriko. Yego. Basi iyo umaze kuraba iyo uvuga ati iyo nzi ndayizi, ce ndayiguha niya. Je kweri ndavye nk'inoti ya 10 nogerageza ko yoyo ndamaze kuraba neza ukuntu imeze. Yego. Mu inyuma hariko ifi hasi, hejuru hariko igikoko iki? Kw'iyo noti ya 10 hariko imbogo. Imbogo? Eh. Hama ku ntuze nayo aya hariko iyo karata y'u Burundi harimwo iki? Iyo karata y'u Burundi hagati handitseko inoti ya 10, handitseko 10 000 mu biharuro. Eh. Hama mu ikarata y'u Burundi harimwo iki? Ikarata y'u Burundi kw'iyo noti ya 10 nyene. Aho ndanyawe kwe. Basha hose norisha vraiment. Ifise ngaha basi. Iya 5 ndayifise. 10,000? Oya. Waruvuze 10,000 ngo uramaze kuyitegereza cane. Kare ko nayo ndayiraba kweri, mugabo byasumbuye keshi. Bana, nta kundi rero. Sawa. Witwa nde? Aisha. Wegirayo Aisha? Eh. Ubahe? Ncibitoke. We inoti izi shasha uramaze kuzikorako? Ndamaze gukora ku ya 10. Ya 5 nayo? Ya 5 sindayikorako. Iya 10 yakozwe ryari? Itariki, ukwezi n'umwaka, sindayiguha ubu nyene. Oya, ntabyo nzi, sindabiraba. Nayikoze umunsi umwe nca ndayitanga. Sinayiravye. Ubu nayo ufise? Ndayifise muga sindayiraba ibiriko. Yirabe nganye. Iyi Urayifise? niyo gwawe. Urayifise nganye? Ndayifise. Ndaguhe gwanje urabe. Eh. Kandi ariyo utsindira. None hari na kimwe. None ntiwampaye uruhusha niyanje ndayirabe? Yiwawe kubera uvuga uyafise je nakubaza kwayo mayera nyene wayaravye. Ndaguha urabe, sinakubaza ikibazo bazi. Urabe wihweze. Ihweze. Urambaza n'ibiri ngaha. We yihweze ndakubaza. Mbaza rero. Raba n'inyuma. Mbaza rero. Waravye vyose? Mm. Mengo Hariko ingoma zingahe? Hariho zibiri. Hariko zingahe? Hariho imwe. Ari kwimwe. Subira uyihweze. Itariki n'ukwezi. Mu kwindwi hari mu kwindwi. Ayi, ibindi birananiye. Oya, hari mu kw'11. Vyanse. Reka nje kuyiraba neza nanje ce ngaruka nico mubimbariye. Okay, we ugomba uyirabe ngaha nyene, ndakubaza ingo ngaha. Ingo ngaha nyene urabe ce uco nci ndayikubaze, yirabe neza. None ubaza ibi Ibiriko ibiyigize. Ariko uba wabimweretse. None uriko urabiraba. Ariko sindayihoza neza. None yirabe. Ca ndakubaza, banza bihweze ca ndakubaza. Nacho reka ndayirabe kia nawe Kwako nini kwa? Unaniambia nisikie. Mubaze uyu. Eh? Ndiko ndagabira amahera. Nga ndakubaza. Mbaza. Joma ndakugabira 2000 sawa basi. 2000. Eh. Siko? Eh. Inoti ya 2000 urayizi? Ndayizi. Neza. Eh. Igizwe n'iki n'iki? Igizwe n'iki? Basi reka nakubwire kimwe mu bintu biri. Irafise ikarata y'u Burundi. Ikarata y'u Burundi hagati harimo iki? Mu ikarata y'u Burundi. Harimo ibiti biteye bimeze nk'ingano. Bimeze nk'ingano, ikigazi. Hama. Vyase nawe? Ki? Mu ikarata y'u Burundi ya 2000. Ni karata harimo iki hagati? Harimo abantu. Yego, umuntu nk'uyu. Umuntu nguyu. Je murari umuntu umwe. Umuntu umwe. Ubona mwo bangahe? Babiri. Ubona mwo bangahe? Umwe. Ubona mwo bangahe? Babiri. Ubona mwo bangahe? Umwe. Nta mafaranga uzi basi. Basi ayuzi neza 1000 coco. Urakizi? Yego. Mu mutima harimo iki? Bame mu ikarata y'u Burundi harimo iki 1000? Mu 1000. Mana. Hari agakoko. Hari igikoko. Nta gikoko kiriyo. We waravye, we nakubajije. Harimwo igitoki.